Helo ffrindiau. Yr atgof cyntaf sydd gyda fi o sold out yw clywed amdano fe gan criw o ffrindiau pan o'n i yn y brifysgol. Dwi'n cofio pobl fel Llwyd, Morfa ac Andras a Daf Pritch yn sôn amdano fe. A wedyn rai blynyddoedd wedyn, 2006 os dwi'n cofio'n iawn, dyma fi'n cael cyfle i fynd drosto fi fy hun. A dwi'n cofio meddwl ar y pryd fod yna rhywbeth arbennig yn mynd ymlaen fan hyn, fod yna dan yn cael ei danio fydde'n ysbrydoli cenhedlaeth newydd o Gristnogion ifanc yng Nghymru. Ie, dyna'n sicr, ddigwyddodd i fi yn sold out. Nes i ddechrau fynd yn syth ar ôl fi ddod yn Gristion, a oedd e jyst yn lle rili saff i fi allu trafod yn ffydd a cael cefnogaeth o'n i angen i dyfu fel Cristion. A hefyd, jyst bod pobl eraill yn rhoi cyfle i fi i ddatblygu doniau a cael gwneud pethau am y tro cyntaf, fel arwain grŵp bach, mentora, siarad o flaen lot o bobl. Pethau dwi'n meddwl byddwn i wedi cael cyfle i wneud mewn cyd-destun arall. Felly diolch i sold out am rheina, achos maen nhw wedi profi yn pethau mor bwysig wrth i fi mynd ymlaen a gwneud gwaith Cristnogol yn hunan. Yeah. Dwi'n cofio un o'r pethau nath ysbrydoli fi reit o'r cychwyn yn sold out oedd y pregethu yn benodol pregethu Andy Ollerton. A dwi'n cofio y flwyddyn gyntaf eisiau nath Andy pregethu hanner cyntaf llythyr Paul at y Philippiaid. A wedyn o'r ni aros blwyddyn gyfan tan clywed ail hanner y gyfres. A dwi'n cofio ar y pryd oedd yn teimlo fel aros am blwyddyn am y gyfres nesaf o Homeland neu rhywbeth fel yna. Ond oedd hwnna'n dweud lot bod yna awch i glywed gan y gair a clywed yn cael ei gymhwyso i ni mewn ffordd mor bwerus. Dwi'n meddwl bod sold out wedi llwyddo i meithrin sawl cenhedlaeth erbyn hyn o bobl ifanc a wedi llwyddo i newid y stori a dweud y gwir am ddyfodol pobl ifanc fel Cristnogion yng Nghymru. Hynny yw, maen nhw sold out wedi llwyddo i codi disgwyliadau ni am gwaith Duw yng Nghymru, bod dal gan Dduw diddordeb yn y cornel fach yma o'r wlad, bod gan Dduw diddordeb yn y bywydau ni, a bod yn bywydau ni'n cyfri yn ei deyrnas bod ganddo fe gynllun ar ein cyfer ni i newid Cymru yn ysbrydol. A oedd hwnna jyst mor gyffroes, a dwi'n meddwl bod hwnna wir wedi newid stori y Cristnogaeth yng Nghymru. A yn sicr mae wedi dylanwadu gymaint ar yr arweinwyr Cristnogol sydd gyda ni o'n cwmpas ni heddi yng Nghymru. Ie, yn sicr. Achos dwi'n cofio pan nes i ddechrau mynd i sold out, o'n i tua diwedd y brifysgol fel o'n i'n sôn. Ac oedd yn ffydd i wedi cael ei danio, oherwydd oedd yna griw o ffrindiau wedi gynnwys ti, wedi dod yn Gristnogion ar y cwrs alfa. Ac oedd yn ffydd ni wedi ei danio, ond eto oedd yna rhyw deimlad fod y sefyllfa Gristnogol yng Nghymru ar eglwysu, oedd ddim lot i fod yn excited amdano. Ond nath sold out wneud i ni sylweddoli fod modd sgwennu stori wahanol. A fe nath sold out fodelu rhywbeth sydd wedi bod yn ysbrydoli ni wedyn nôl yn lleol. Ac yn sicr oedd yn rhan o'n galwad ni o fynd ymlaen wedyn i arwen eglwys yng Nghaernarfon. A mae'r hyn gath i fodelu yn y bala yn yr wythnosau a'r penwythnosau arbennig yma wedi bod yn help i ni fodelu a wneud ni sylweddoli bod modd gwneud eglwys mewn ffordd wahanol, mewn ffordd rymus ar gyfer enw Iesu ac ar gyfer cenhadaeth yng Nghymru heddiw. Felly, da ni'n ddiolchgar iawn i dîm sold out am bob cefnogaeth ac am yn hysbrydoli ni dros y blynyddoedd.